Obono kwchanani muchungo. Kaitorni thani bo obono surio. Jotono kaham kwrwng khe sogwithung. Lamao kisa misa problem rok wng phano, obo hai problem rokno borok khao chongya karwi chini bubagrani paithakni imang, puila tei paithakni choba. Chwng bubagrano thwi hor bai khe logi ma rwsinai hwnwi khao uansugwi chwng bwrwi rok joto pai baksa khe thangwi mannani wngthung. Omo hwnwi no ang Kaitorni thani suriwi tongnai. Tei puilani simi paithak jora twi je nugwi tongmani, haiphuruni simi thangmani jora twi borok kaham kwrwng kheno sok paikha, sok paimani bisingo bo o hornwini, o hornwi tei hortham, o salo bo borok kaham kwrwng no wngkha boni chamung nwngmung rok. Borok bo obo hai aswk phan gwnang bwrwi rok. Borok kusungno phano kaham hinwi chawi, hamyano phano kaham hinwi borok chongwi bubagrani imangno borok kubui khainani bagwi aswkno sak thanlaijak. Boto ang phaiwi je naiphaimani jotono motamuti seat rok manbaikha. Nugwi tongo teibo borok phai tongo, tamni hinmale train ni timing tongkho. Hwnkhe teibo baksa phai tongo, borok jotono jani ja seat mannai. Kebo bachawi ma thangya, chini bubagra sakha, ang kwthang tongsak, chini Tipra hani bagwi, chini Tipra dophano ang kubuni sukya glak. Haini bagwi aswk train o phano, aswk borok kwbangmani bisingo phano, yasku suk phano aswk wngnani bagwi bo jaga khai swnamwi rwjak. Khlaijakmani. Kintu obono ang sanani muchungo kwrwng hin tongnai rok, nogo achuk tongnai rok, tabuk bo haino potrika poriwi, cha nungwi, je obo hai wnglai tongkha pho hwnwi bengwi tongnai rokno ang belai belai kheno koinani muchungo. Nirokno chwng honani odhikar kwrwi wngwi mano, kintu nirokno chwng koiwi mano, abo chini rights tongo. Nirokno please potrika poriwi, cha simi nungwi, obo hai wnglai tongkha hwnwi buini kubun dopha phatar hani phainai rok hai khe nirok bengwi o basa please use ta khaisidi. Don't repeat anymore this type of language. Nini dophano mankha hwnkhe pholokdi, mwrwkdi, nini dophano twijol phaidi, nwng sasano gyan gwnang, lekha kwrwng, intellectual hai tong tongkha hwnkhe nini dophani bwskango phaiwi nwng sahara rok phaidi. Ang nirok thani koyo, intellectual borok tongnai rok, jara rajniti bid o tongwi tabuk Ganamukti Porishad hi tongnai rok, Janajati Morcha hi tongnai rok, nirok tamono naiba? Nirok tamono nai? Chini dopha nini ungklogo kwrwi kha khe nwng borokni leader wngwi manai? Nwng borok jagao nwng nono borom rwjaknai? Nini dopha se kwrwi, buini dopha khe tabuk silent khlaiwi borokni bar bar borok sao chini, Amra Bangalni suroksa man sini chini thangsa mang sini Amra Bangali ek hogwi borok hwnwi mano hwnkha khe nwng tamoni bagwi tabuk bo haino rajniti khlaiwi nwng rajnitini mokol bai nini mokolno naharwi tabuk bo Tipra Motha Pradyot Kishore Manikya o hai khe ucharon khlainani nangkha. Nini sat tamo bo? Chwng proshno khlaio, nini sat tamo bo, nini interest tamo? Aro jaga nini tamo tong? Jodi nwng personal ni wng tongkha khe abo nini matter, nwng 100 bar nwng rajniti khaidi. Kintu chini dophani je mathai tong tongmani, chini dophani crisis wng tongmani, abono nwng jodi saksakno educated kha khai, nwng tini nini dophano, nini dophani muktwino nukhamung. Nwng naidi chini hao sal kwthang kwthang video footage ni bwskango shoot khlaijago. CAA no twiwi, CAA no twiwi okhorwi chwng bubagra bai chwng Supreme Court o thanglaikha. Ang takhuk tei bukhuk sa abono ang kisa sanani muchungo CAA no. Tripura ni chwng Badharghat ni simi chwng phailaiwi, sara Tripura rajyo ni chwng duita tinta station o bathagwi chwng chini aroni bogi reserve o dalaijak. Phaiwi chwng oro tamani Delhi o sokphaikha, everything ready mankha, chini bubagra chwngno arrangement khlai rwo, aboni bagwi koti koti pranam chini bubagra no. Tei kaisa kheno tabuk phaiphuru bahaino chwng tabuk New Delhi train station o. Hwnkhe oro jaga o chwng obono nukjago je chini twi chwrw laijak, bang khak laijak, khoroksa tei khoroksano chuba laijak, aboni bisingtwi chini program rokbo naithok khe pailai mankha. Hwnkhe tabuk chwng orono train o, train to sarok ya kho. Hai phano chwng train jora sok phailaijak, chini discipline khlaiwi no chini kuno dera korok kwrwi lai kheno jani jani bogi 3 number o jara thangnai 3 number kasakha, 4 number kasanai 4 number kasakha. Hwnkhe tei rogi rok kisa masa rok tonglaimani no chwng alada special care nalaio. Chini logo o medical team bo tongo. Aboni bagwi chini dophani motom laimani, hamjak laimani jorao obono no chwng dopharokno sanani muchung, sara Bharat borso o chini Tripura hani tongnai rokno obono no sanani muchung. Chini jara baksa bo somoi rok maya phai maya. demonstration o phaimaya, baksa khe to jora romani khe kosto mosto khe phaibaikha. Obono nirokno sanani muchungo jotoni phan kwrak khe Isor se. Chwng sakno haino thepa kha aswk se. Kintu Isor naikha khe miracle khaikha khe Greater Tipraland chini jodi aswk khe nangwi no tongkha khe chini muktwi no hunai abo Isor, abo chini poito tongo. Aboni bagwi sara Bharat borsho o baksa restaurant tongo, baksa ba chakri khetre tongnai tongo, baksa pode por jaga o hoito engage wngwi tongnai tongo. Ang nirokno obono no sanani muchungo je nirok Isorni thani suri bai jadi chini next generation eba chini Tripura hani chini dopharok bo bahai khe identity crisis wngwi tongkha. Chini next generation ta bokso jora ani boyoso ani umro o ang twma nukha. Chwbak ni khorang jephru phano rape case, gang rape, chwla rok office thangkha khe nogo de kiphil de phaina phaiya. Bwrwi rok jephru pha tension wnglaijak, bwsano college rohorkha hwnkhe bo nogo kiphil de sokphaina sokphaiya. Rubber bangma sing, lama bangma sing, rape khai bwtharjago, school college thangnani chini belai no tong kesep wngkha. Obo hai sara prithibi o, sara Bharat borsho o kuno state o phano obo hai khe bonchito, lanchito dopha kwrwi. Abo kok kwbwi. Aboni bagwi chwng obono sanani muchungo. Chwng Tiprasa rok bo tabuk le khorang twi sanani rwngkha. Chwng chini hani bwsano phiyoknani bagwi, chini hani protection ni bagwi, bubagrano leadership manmani bagwi chwng belai kheno bhagyo gwnang. Tini ang obono no sanani muchungo Tripura ha-o jara tongnai rok. Tini jora tabuk phano rajniti khaibo hwnwi birodhi khlaiwi chini demonstration, Delhi o je kosto khe ba chini buma rok, bwsa rok, chini takhuk bukhuk ma pha aswk kosto khlai tongnai rokno juda basa bai use khai kha khe ang abono kwkha basa bai tibro ninda khlaiwi ang borokno sanani muchungo. O jorao nirok chini dophano yaksi sului bengainani jora ya. Chini dophani tamsa khlai buini dophano sawi chini borokno tamsa khlainani jora ya. Jodi ahai nongkha khe dophani muktwi nirokni personal life eba nirokni nukhungo abo swraimung hai wng thangano. Aboni bagwi nirokno sanani muchungo kosto belai kheno khlaibai, ani baithang ang niji sak bahaino kosto belai kheno khlaio tei oro bukhuk phainai rok. Delhi hai sohoro, Delhi hai sohoro uttor dokhin chongwi manya. Aro jagao bui bahaino sanwi bile hwnwi chwng Bharat sorkarni kaisa khairwi rwjakha. Tini jora tei chini aro hearing wngwi tongmani, third time hearing wngna tongmani. Aro chwng bahai khe bonchito khlaijakha. Ang nini khud bubagra bai thangwi obono no ma salaimani. Bubagra saphaio. Chini aro Bharatni Supreme Court wngkha khe rai rwnai, thak rai rwnai Supreme Court. Aro jagao sajak, chini bubagra bo appeal khaijak, Patal Kanya hoito bodai khlai khna, kintu tabuk bo to bias wngwi bo to lama pheri thangwi tabuk bo, abo Supreme Court ni abo NRC nangjak de tongkha, nangjakya samaya, CAA nangjak de tongkha, nangjakya samaya, phiyaba bo personal babe sudu bubagra no Pradyot Kishore, Pradyot Kishore ni attack khlaio, phiyaba gang rape khlaijak tongmani, aboni solution nini aro tamo tong? Nini aro tamo tong, ang bono swngnani muchungo. Gang rape khlaijakmani chini chwla bwsa bwsa bekar, rang ri kwrwi, borokni kamai kwrwi kwrwi, phatar ha-o thangwi chini Tripura ha bwkchangwi tongkha, chini bwslang rok se. Wakra kongo, wakli bachao homani hai, chini bwslang bwslang rok chakri kwrwi, borokni job kwrwi, income kwrwi, business khaimaya, borokni pocket bwkcha, bwhwi bwsano charwmaya, kaham school o lekha pori rwmaya. Aborokni jobab le nwng borok nani, nwng je sao, nirok je sao, tabo sabka saath sabka bikas, bikas abo hai khe de wngjak, 4.5 bosoro BJP government Delhi ni hoite rang koti koti rohorjak, phiya abo nini dophano aro bwswk khobwswk sophaikha, abo lachiya khlaiwi bo nijeni dophano nirok yaksi sului sao, ADC o rang gotala khaibo hwnwi. Nwng jodi aswk gyan gwnang wng tongkha khe, bui bai chabi rojak la khamo, nwng thangwi special secretary no thang swngwi di. Aro thangwi swngwi khe nwng sinai audit khlai di. Bwswk koti rang rohorjak kha ADC ni bagwi. Ar two third land population o nini borok rok tongmani two third ni borok rok tamo wngwi tongkha. 20 kilometer, 15 kilometer thangkha kheno lama hamya, current hamya, twi hamya, tabuk bo goirengni twi nung tongo. Nwng Patal Koina khe tabuk de sisa sawi nwng sabka saath sabka bikas wngjagwi tong. Ar obo hai khe jara ailang kolang tongnai, chini tabuk chwng leader no sininani jora sokphaikha, takhuk tei bukhuk song sara Tripura rajyoni chini dophano ang sanani muchungo, leader no sininani jora sokphaikha. Chwng bisas khaikha sorol bwkha bai, norom bwkha bai chwng jothesto chwng leader no poito chakha, loge bo rwkha, CPM bahai khe phai. 25 bosor bo bahai khe chalogwi thang, Congress bahai khe, tamo hinai bosor bosor boro, tamo hinai sorkar chalok thangkha, tabok last ni biswni party kotor hwnwi je ohongkar wngwi sanai BJP party, borok aro je Jonjati Morcha tongnai, nirok ang sanani muchungo. Nirok je sao, Tipra Motha rok thangwi, Modi ni aro thangwi BJP ni aro sanwi ya khe sabo rwnai bo hwnwi nirok je bengai sao. Nini bukhuk Patal Kanya no obo nang proshno khainani muchungo. Thangdi, nini yakung bai thangwi each and every chini kung thaibara rokni thani de nwng thang swngwi di. Borokni tabuk mokolni mwktwi kagya kho. Aswk biswni party kotor hwnwi sao, biswni rang gwnang hwnwi sao. Aswk ohongkar wngwi tongmani khlai mano abo chwng manwi mano. Khlai mano. India government mayang ya, 370 jara Kashmir no jodi khlai mankha khai, chini Assam ni hoite kwbangma state kagwi thang mankha khai, chini ha no bo khlai mano, kintu tamoni bagwi khlai ya. Borok rajniti khainani bagwi Bangladeshi borok rok no illegal immigrants rok no borok asroi rwnani bagwi borok no rajniti enjoy khlainani bagwi chini life Tiprasa rok ni life no twi borok khela khlaimani no chwng tibro ninda khlai hai se. Tiprasa rok obono selengjago, Tiprasa rok obono nai maya, aboni bagwi chwng Tiprasa rok tabuk chwng BJP government no chwng loge rwnani ya, kono government no tabuk loge rwnani ya. Nirok je hono, nirok rajniti phaidani bagwi CPM haya, 25 bosor CPM haya, ao hamya manikha. Kintu nwng no tabuk twma khlai tongkha ba? Bor jaga sabka sath, sabka bikas, sabka prayas wngjagwi tongkha. Aboni bagwi chini dukher sohit chwng bwkha khamwi, bwkha kosto wngwi, chwng Delhi hai capital jagao, Hindustan ni capital jagao chwng mwktwi sokor wngnani nangkha. Twmani bagwi leader rok belai khe mislead khaimani bagwi. Tabuk leader rokno public jobab swngnai, bo leader sahi leader wngwi tong, bo kwbwi leader wngwi tong, bo India government no dai rwya hwnkhe nwng Patal Kanya bahai khe Indian hwnwi demand khlai ma khamu. Tini Bidyut hai, ba aro tini chini borom gwnang Reboti hai, borok bahai khe Indian hwnwi sabka sath sabka bikas hwnwi khorang tisa ma khamu. Raja rokni jodi aswk hamjakmung kwrwi hai khe, raja rokni aswk uansukmung kwrwi hai khe, nwng tini Pakistan wngwi tongwi khamu, juda ha wngwi tongwi khamu, Indian hwnwi je nwng declare.